Hello, channel pan a kimuak zel hang e guai. Dam tek hiam o, dam kim ten lamen ing ei maw. Ina, hih channel hawhsak tangtang mimal khat kim ciat tungah lungdam ing ei. Ina, tuni video khat enkhawm dingin ah zawn ing ei. ZPCC Live panin ah Pu Henry in Zogam Zomite a dingin ah a thugenna ahi zongin, ZRA EC te ahi zongin ah, mailam thute ahi zongin ah ama genkhiatnate ngaikhawm ni. Tua ahih manin ah i muh dan, i san dan a ti, i gen nop, i sungkhiat nop leh comment ah hong at in ci-in ah hong gen nuam ing ei. Khai leh video pan pah ni maw. Manin ah paito ni in ah tu laitakin ah online social media ah zong i muh, tu laitakin ah i mipih sapih hi ta leh i gam i lei ah khua tuamtuam ah ahi zongin ah nasepna, ZVC te nasepna, Zogam Vaihawm Committee te nasepna zong, thu kician in ah a thei nuam zong om ding, ken zong tel khin lo ahi zongin ah hih lai munah tua nasepna thu a tuamtuamte kician deuh in ah a bul tawh a kiza Zogam Vaihawm Committee te mate ZVC te tawh a kiza den ahi Pu Henry in ah aman tua tungtawn in ah hihte i nasepna, ZVC te i nasepna koi mun tengah a hiam mate, bang ciang tun na sem uh a bang koi tengah pan lau hiam. Hihte ZRA Eastern Command tawh, ZPCC tawh khut kilenin nasem uh a hiam, ahih kei leh amau koi bangin ah ei, hih danin a nasepnate nang i kizak, nang le amau tawh makaite tawh na kithuzakna tungtawn in ah, nang i muh bang tua ZVC committee mate tua tawh kisai, nang na gen nop bangbang tua kong dotna teng na gen nop ahi zong nong dawn nop bangbang ahi zongin ah Pu Henry nang nong dawn nadingin ah hehpihna tawh, nang hun hong la ve le maw. Ai, lungdam ei, a kuamah peuh. Tu-in ah kimu kik thei manin ah Pasian thupha hi cih Pasian min i phat hi. A diakin ah tu lai hi ah chairman Pu Kap, Hau Kap in ah hong gen mah bangin ah tawmkha kei muh ciang, kei zong public relationship lamah om ka hih manin ah mipi thei ding kilawm hi cih pen ka lungsim khat ah om in ah, eite in pen gamdang panin ah sum kikhak in ah i galkap ta ding hi. I galkapte pen nunglam bangin ah a thauh pan ding ci mai ni, a thauh puh ding zong om khol lo in ah i galkuan ciangin ah amau bek mah pua van pua in amau bek mah cih bang dan ah om ciangin ah thauh puh pen a nung panin ah civil, mipi a huh a panpih ding kisam mahmah cih khawng pen tel luai manin ah voluntary cih khawng zong volunteer ZNV khawng danin ah paito in ah, himah leh a diakin ah ukchoh-i lamah mipite tawh a kizom ding, mipi lampangah a pang ding, mipi tawh a kizom, i galkapte tangin ah a ding ding kisam mahmah ahih manin ci-in ah July kha in ah amau zong experience a nei mahmah khit ciangun ah hih pen ai thuithui ukchoh-i ci mai ni, i khua i tui i gam uk nadingin ah ki-ukna civil tawh danin ah ki-ukna kisam hi cih a muh ciangun ah, kha 40 val July kha in ah meeting nei in ah ulian, hausa upa ZYA te makai siam teng khempeuh teng, makai teng a khua khua pan pai in ah, a vaihawm a kimuh ciangun ah committee khat hong piangsak uh in ah ZVC Zogam Vaihawm Committee ci-in ah, a tuate hong piangkhia uh hi. Tua pen amah Cikha base hong, tua a meeting uh pen mi 160 val, kha 40 val a 160 val khawng pai uh in ah tua teng i thukimna tawh committee khat i galkapte a dingin ah a nuam dingin ah ci-in ah committee khat hong bawl uh in ah ZVC Zogam Vaihawm Committee ci-in ah, tua hong phuankhia uh hi. Amaute pen tu laitakin ah, a diakin ah amau i ngaihsutna zong pen i gam panin ah, gamdang panin ah i sum piakpiak hangin ah ei a phualamte zong bang hang a ding lo ding hiam? I khutcin, i khecin suang lo ding hiam? I pan theihna pang lo ding hiam? Mi khempeuh Zogam a om inn khempeuh numei naupang ahi zong, meithai ahi zongin ah, meigong ahi zongin ah inn sial in ah i gam i lei it nadingin ah mapang khawm lo ding hiam cih khawngin zong amau khensat in ah sum a tam het lo. Niangtui bang hi leh niangtui hai thum hai li man ciang khawng tawh amau Zogam itna a ci in ah, tua dan in ah i galkapte khualzin nading ciang ahi zongin ah, amau committee te i khualzin nading ahi zongin ah, a kisam a tuamtuam zum van zum nasep nading ahi zongin ah, tua dante pawl hih nadingin ah fund a zong uh hi in ah, tua tham lo in ah, donation ci ni, muvanlai a ding zong deihtakin amau tuam in ah na na gel uh in ah, rupees a teng, rupees in ah a lak thum a lak li bang ngah ta ding uh in ah lamen hang. Tua dan in ah nasem uh in amau zong, i galkapte mah bangin ah zi le ta nusia in, khua le tui nusia in ah, nisim a naisim in ah, nisim in ah, khua kim ah, khua khempeuh ah zin kawikawi in ah, tua bangin ah na deihdan a sem uh hi cih pen thupi sa ing. Amaute i hanciamna hangin ah, nikum dang a te sangin i galkapte a dingin ah vaihawmna nuam mahmah ding hi cih zong, khuasung ohchohzi pen amau a sem ding a, i galkapte in a kisapna mun a huh dingin ah amaute pen nasem bang ci ding a, mipi tawh kizomkhawm in ah a thuithui ohchohzi than ah, ahih kei leh Zogam administration mate, tua ki-ukna lampang, khuasung ki-ukna lampang pen amau a sem uh hi in ah, thupi mahmah cih pen khatvei ka kihona tung pan un ah za ing in ah, amau pen bang hang hiam cih leh committee panin ah tavuan kipia in ah, chairman, secretary kipia pak hi lo in ah, tua a om ma in ah amau na a na semsem, volunteer a na sem, ZNV min tawh deihtak a na semsemte tung pan a, a muan a suan teng uh ahih manin ah, nasep pen hanciam mahmah in, a nisim mah bangin ah, a nisim in ah khualzin den in ah, a hun uh deihtakin a full time in a pia uh hi cih. Lawlawse pen amau bel kha guk i term hi in ah, December kha lam ciangin ah a thak a kiteel thakna om ding hi cih pen tua hong gen nuam ing. In amau zong nasep, a diakin ah amau i lungsim zong hoih ka sak khat. Sum zong pen, gamdang panin a huhna zong amau deih pah lo in, amau le amau kisin nuam ngiat in ah, mi tunga kingak kipan tungin a nasep, sum le pai ding khawng zong va kinget pah ding, ahih kei leh va san pah ding cih khawng nangawn zong amau ah a kisuang uh hi in ah, siangtaka suakta taka i gam i lei a ding, i galkapte a dingin ah deihtak a nasem sawm hi ung, a nasem hi ung cih pen tua bang, tua zong gen un thupi sa mahmah ing. In ah khuakim a om, i gam i lei a om, ground a omte, mipite in pen deihtakin ah, huh siam a, panpih siam a, thungetna tawh hi zongin ah i panpih ding pen tua zong hong hanthawn lai ing. Tua ciangin ah a nihna ah, a tawpna le a nihna kong gen nop ah, i ZVC vai pen tua teng ci ni in ah, ahi zongin ah amau sum le pai hong kisam ding, hun tampi tak hong kisam ding ahih manin ah, tua pen mipite in zong hih lai-ah gamdang pan a omte in zong lam khat panin ah huhna i piak zawh ding pen thupi mahmah ding hi. Amau tung panin amau hong hat le uh, i galkapte hong hat ding ahih manin ah, deihtakin ah huhna le thungetpihna tawh hong panpih ni cih pen tua zong hong gen sawn ing. Sum le pai pen ei mite pen i piak zawh loh mah bangin ah i galkapte zong i kham ding zong ZPCC in a pia zo, kham ding a kicing zong kipia zo lo, i galkapte hong kibehlap mah bangin ah nidangin ah 200, tun 300, 300 nangawn zong kicing zo nawn lo cih dan ahih manin ah ZPCC in lah a sum dena hiah kua hiam khat in hong gen mah bangin ah sum pen hong kingah nawn lo, a omsa teng khempeuh pen a kizangzang hi in ah, sawt nawn lo a, i sum piak ding zong a bei ding dan cih dan khawng zah dong ah a kiom hi in ah, mipite in ah hoihtakin ah ngaihsun un la, i galkapte pen a zingan a nitakan meh a lim thei ahi zongin ah, bang ahi zongin ah, puansik mite in i hih theih i piak zawh suak nadingin ah ZPCC ah deihtakin ah lunghiang nei lo takin ah, sum hong pia le uh cin i galkapte a dingin ah hong nuamtuam mahmah ding a, a gilvahsak in ahi lehang amau hong thahat ding hi cih pen tua hi. I galkapte pen tu laitakin ah ahi zongin ah sun le zan le nisa nuai ah, guahzu le guahzu nuai ah cih bang dan, khuadam nuai ah, sing nuai ah, daimual, sing nuai gammual ah zusa vasa bangin ah i gam i lei a dingin ah pek khat zong hong ngel lo a kivolunteer taktak nai 20 le nai 4 sungah kivolunteer uh hi a, i gam i lei bit nadingin ah, i khua i tui a bit nadingin ah, gal le sate nong it loh nadingin ah amaute pen a lutang kham in ah i gam i lei a dia pang uh ahih manin ah i ta i nau ahih mah bangin ah gilvahsak ding a, nek le tak gilvahsak hi, a lim zong pia zel ding a, puansilh nit pen zong pia ding a, thauvui thautang zong hih lai ah comment khat a om in ah, thauvui thautang zong pen eite in i piak kei le koi ah bang cih ding, thau hoih i piak kei le sum tampipi nong donate bang ci dia, piakkhiatna nong neih kei uh leh bang cih mawk ding, leisak zo lo ding ve hang. Tua ahih manin ah galkapte thahat nading pen ZPCC bek hi zenzen lo a, Zomi khempeuh i tungah, liangko tungah kingah hi cih pen tuni in ah i vekin ah hong phawksak nuam ing in, deihtakin ah hong hanciam unla, a diakin ah ZPCC a tawmna nong piak nop kei uh leh zong, ZPCC min tawh na piak nop kei zong, genna kipawlna tuamtuam ahi zongin ah, ahih kei leh khua tuamtuam ahi zongin ah, khua min tawh headquarter ahi zongin ah, ahih kei leh genna i cih ZVD, ZVC ahi zongin ah cih bang dan, tua dan khat in ah i piakkhiat ding pen, tua pen thupi ding hi. A diakin ah ZPCC i nasepna tung panin ah direct in ah, za ah za pen om ahih manin ah ZPCC ah lunghiang nei lo takin nong piak ding uh pen, kote pen minam le gam a dingin ah Pasian mai ah a kipia, mi in bangzah ta in ah hong ko sia zongin ah, gensiat a kithuak zongin ah, ko a dingin ah ko bangmah a pia zong pia kawm, hun pia lai in ah, tua ahih manin ah kote in ah deihtakin ah na sem hi ung cih pen ZPCC min tawh aitang in ah tuni in ah public relationship panin ah tua hong gen hi ning in ah, maban ah deihtak a i pan kei leh kua mawh ding hiam cih leh nang le kei a pia lote mawh zaw ding hi hang. Bang hiam phat hi lehang, gal lel in ah hi lehang, ei mawh nai lo ding, i galkapte mawh nai lo ding in ah, ei gamdang a omte i mawh nai ding hi. Khat le khat kimawh paih kei ni. I makaite zong lunggim mahmah, thagim mahmah hi. Tua ahih manin ah lungsim ahi zongin ah, kha tawh ahi zongin ah, pumpi tawh ahi zongin ah, support siam in ah hi lehang, i gam i lei ah i galkapte hong tha ding hi cih pen tua teng gen ni ning ei, lungdam ei. Pu Henry, zaknop mahmah ei, zaknop mahmah ei. Tua na gente kician mahmah ei. Tua ciang in ah ken online tungah ka muh pawlkhat ci ni ei, dotna pawlkhat, nang i muhna, mate nang i mimal muhna tawh bang dan hiam ah na muh dan hong dawng inla. Pawlkhatte in ah galkap ZRA Eastern Command ahi zongin ah galkap pawlkhat a kikhawl ziauziau ding khawng sa. Tua ciang in ah galkap mang khawng a khawl ziauziau ding khawng sa. Tua ciang makaite khawng a kilaih ziauziau, khawl ziauziau ding dan a thu a gen pen, dena live i kipat a i lapi kisakna sungah, galkapte kiciamna sungah, ka dam sung a ding hi, ka sihtan a ding hi, ka kipia hi cih tawh a kituak mah diam? Tu laitak galkap a lut lo, gentehna in ah gamdang a om pawlkhat, mun tuamtuam a om pawlkhatte in ah a khawl ziauziau ding a a gen uh leh tua thu pen a tel lo uh a hiam? Galkapte tua bang a kiciam a kipia, galkap mangte, makaite hi ta leh a kuakua, ZPCC, ZRA EC hi ta leh, tuni in ah tua kiciamnate pen nang i muhna ah bangci bang in ah nang na ngaihsun a, bangci bang in ah nang i muhna ah kitel thei hiam cih khat mate, tua dan khat in ah nang i, tu laitak a online social media tungtawn a i lawmte in ah khawl hen cih ziauziau khawng ahi phial zongin, i minam galkapte tu laitak i Kawlgam sung buaina, i gam sung minam haksatna laitak in ah i makaite khawl hen, ahih kei leh a gal lel hi cih bang tawh gensiatna tuamtuam ci ni. A mipi pawlkhat in bel tel lo ding ahi zong a, a gensia nuam, a langpang nuam om kha ding ahi zong a, en tuate bangmah tawh kisai a thuk kik lo. ZPCC, ZRA EC in a nasep, a policy le i minam adingin a dungtup a tun masiah hih banga a kalsuan nasem ahih mah bangin ah gensiatna zong om lo mate, kalsuanna zong om lo. Ahi zong en i kalsuanpih le i lungtup, tuni a i kalsuanpihnate khempeuh Hih bang dinmun ah min a gen pen tua kiciamna tawh kilehbulh mahmah, kei mimal in kilehbulh mahmah sa ka hih manin nang i muhna ah bangci bangin ah nang tuate nang i muhna tawh nong dawng thei diam cih khat ken dotna kei mimal in ah mate, nong dawn theih leh hong dawng o le, ci ni in ah nang i mimal muhna mate. Kei mimal muhna pen galkap cih pen ei galkapte bang a kiciam dan uh thupi sa ing. Lai Siangtho le ka sisan tawh cin, sisan tawh a na kiciam ngiat uh hi in ah. Tua ahih manin ah ka sih mateng, ka sisan, ka silum, ka sisan a lum a om lai teng Zomi Zogam a dingin ah a kiciam hi cih pen thupi sa ing. Ahi zongin ah gentehna pawlkhat ten bel telsiam lo om in ah kiciam ci in ah a tawntung a khantohna galkap, singnuai gammual a va sem ding cih tawh a thei pawl zong om in cin ah. Ahi zongin ah galkap i cih pen volunteer mate, voluntary, khasum kipia hi mawk lo a, amau i kipiak zawhna tung panin ah nasem ahih manin ah gentehna in ah a kisap nawn loh ciangin zong, a kisap ciang ahi zongin ah a tawntung a le di den ding. Gentehna inn lamah a khuan ciah dingin ah, ahih kei leh dam loh khat tawh ahi zongin ah inn sung vai tawh ahi zongin ah tawlngakna a om phial zongin ah ama mun ah a kiciam lote sanga sih pana khua sung ahi zongin ah, gam sung ahi zongin ah, mipi lak ahi zongin ah, khual lak ahi zongin ah a pai ciangun ah i gam le i lei a ding, seta lei a dingin ah sih pan ngam a pang ding cih pen zong galkap hi a, a thau tawi laite mah tawh a kibang dingin ah tua pen kei bang mu ing in ah sih tanpha a thau tawi ding cih pen ahi zote zong hi mah in cin ah, ahi zo lote zong cih dan in ah gamdang a tun cianga zeta le deihta kiciam, sisan tawh thau i, Lai Siangtho tawh kiciam in ah gamdang a tun cianga zeta le taisan in ah lehko gawp in ah, vuiphan gawp in ah cih dan khawng a omte cih pen bel amah le amah Pasian le a kiciamna pen palsat hi in tuate pen ahi thei lo. Ahi zongin ah koikoi i om zongin ah a hun zui a i nuntakna a kikhel a i sem den zo kei zongin ah tua i omna mun pana i nasepna, kumpi na i sem zongin ah, sangsiatna i sem zongin ah, gentehna, khua sungah hausa i sem zongin ah tua dana a kiciamsate in ah a kiciamna om mah banga gam le lei a dinga ciam pel lo a ama sep munah sem a ahi pen zong pen bel i cihtakna le kiciamna a zui uh hi cih pen kei bang mu, kei muhna mah. Ahi zongin ah tua dana, ahi zongin ah tua dana hi lo a, taikhia ziauziau, khitsa phauh in ah taikhia ziauziau, ahih kei leh mundang pana a lem dandan a pawl dang khawng peuh a va pawl bawl nuam, pawl dangte pen bang khi, ahih kei leh i makaite khawng, i gentehna i commander te pawl khawng, tuate khawng lehbawl a, dembawl a i om pen zong pen a hoih het lo hi cih pen kei bang tua in mu ing ei. Lungdam ei, Pu Henry, kician mahmah ei. Tu laitak in ah, den a i cih mah bangin ah pawlkhatte in ah, pawlkhatte a kiciamna tungtawn in ah citak lo in ah minam a ding kipia, Pasian tungah kiciam, Lai Siangtho tungah khut nga, mate, ka sisan a lum laiteng ka dam sung a dingin ah, mate, tua zah ciangah kiciam in ah taikhia in ah tua kiciamna pen pawlkhatte in ah neu ngaihsut, thupi ngaihsut lo, mate, tua kiciamnate tua bang na ngaihsun kha uh ahih manin tuate pawl a dingin ah kiciamna le gentehna makaite ahi zongin ah tua bang kiciamna mah om ding ahih takteh a pua panin ah, mate, khawl hen cih ziauziau theih zong om lo. Tua mah bangin ah i kiciamnate tungtawnin a citak ding, mate, mi kisam ahih mah bangin ah galkapte tuni-in ah a cihtak nading hi taleh, ei mipite zong galkapte a citak bek tham lo a an nek tui dawn silh le ten hi taleh a sik zo ding, mate, a panpih zo dingin ah tha khat vei a san khawm kik hi hang. Tua ciangin ah Pu Henry in ah ken pawlkhat dotna kong neih nop khat ah, tu ciangciang ZPCC Finance Department te ahi zongin ah, a beisa lamin ah Fundraising Committee in ah ahi zongin ah fund tuamtuam a zonte tawh kisai, koici bangin ah ZPCC, ZRA EC in ngah takpi hiam cih ahi zongin mate, ze koi hiam, a pua panin ah fund kizong tuamtuamte nesim taksim hi cih khawng tawh, a bang ci dia, lai at thei khempeuh in at ci ni. Ahi zongin i buaipih ding tua bel hi kei. Ahi zongin ah minam adingin ah a vei taktak, minam adingin ah nasem nuam taktakte adingin ah tuni-in ah pawlkhatte in ah thu le la telcian lo ahih manin, bangci bangin ah ZPCC hih lai munah email tawh ahi zongin mate, jail tawh ahi zongin ah bangci bangin ah hong khak suakta tek a khak ding a man hi mate, i gam ading nasepnate thuman hi. A beisa ah i mite mawhsakna ci pak mai ni, mi khat le nihte i mawhsakna tungtawn a fund zon dan, fundraising tawh kisai khong nang i muh dan, galkapte zek dan, nek le dawnte mate, zat dan, zek dan ahi zong nang i mimal panin ah nang i san dan, muh dan mate, mipi tungah na hopkhiat nop dan nong gen thei lai dia? ZPCC in bel dena i ta gen mah bangin ah 23 November kha ciangin ah a pia, i pia nawn lo ahih ciangin ah bang le bang le in ah i galkapte gilkial a kikoih thei lo ahih ciangin ah ci-in ah a zi pawi in ah fundraising committee, bangci dia emergency a kihih tawm in ah, tua bang i hih ciangin ah January kha ciangin ah kikhak to ngiat ngiat in ah, tua lai in bel tua zah bei lo in galkap zong tam nai lo in ah, tua dan a i hih to hi in ah, May kha ciangin ah gal taktak hong om ciang deih tak a i hih to ciangin ah, Tua tawh i galkapte nungta to in ah, tua tawh kihih to zo in ah, deihtakin ah 1 million project kihih tohte bangah pen teng khat taktak zong kingah lo in ah, bang hang hiam cih leh pawl nih pawl thum ahih ciangin a dangte kilamen zaw in mipi in ah ZPCC hong kipia nawn lo in ah cih tawh kito in ah, a hiangin ah committee te in ah nang tua zah tua zah hi in, tua zah hi in cih dan ah ana sitana tawh kihih to in ah, tua teng tawh kiran to in ah, tun zong ei sum pen haksa mahmah ta hi cih zong hong gen nuam ing in ah, tua ciangin ah ka ngaihsut ah ZRA EC a ding in ah support nuamte in ah gen ah ZPCC a i piakte sim loh, nung in ah makaite, makai i hong gen mah bangin ah, kuaman dang in ah pia nawn lo cih hi mawk ahih ciangin ah i sum cian lai om leh ZRA EC a i galkapte a dia i piak a om leh tua penpen piakkhiat huai sa mahmah ing. A nihna ah bang om hiam cih leh, tua ahih manin ah i galkapte a dingin ah sum kisam kitasam ding ta, a sawt lo a kitasam ding ciangin ah bang cih ding, mipite nong deihtakin ah nong hanciam a nong panpih ding pen thupi mahmah dingin mu ing ei. Tua pen mipi khempeuh tungah cialna hong bawl nuam ing. Bang hang hiam cih leh i galkapte hoihtak na hih zo kei leng amau le amau gilkial dangtakin a koih leng bang cih ding, nungta zo ding maw, na sem zo ding maw, a sum pia hi lo in ah an bek vak leng hoih lo ding hiam, mipite in gamdang a om ei mipite in thu deihtak a i ngaihsut ding kisamsa ing ei. Tua ciang ah den a i na gen mah makai i cih zong pawlkhatte in ah i tawlanzi gawngsong ci ding hi a, thautawi makai minam thautawite cih khawng pen democracy dan a kitel ziauziau a mipi deihna tawh ahi ding sa zenzen in ah, tua hi lo in ah galkap i cih pen, makaite i cih pen a muan a suante uh hong a kimuan a kisuangte i a ki appoint ci mai ni, a makaite in a khan uh hi lel in ah, eite in bangmah thei lopi khawng, thauzang no khat zong a mek ngei lo khat khawng mang pen commander ding khawng a i va cih mawkmawk bel nak zum huai lo mahmah, bangmah i theih loh man hi cih pen hong tel huai sa ing. Makai cih pen a mawkmawk a kikhel ziauziau hi zenzen lo in ah, ahi sep zawh lai teng pen aw sem zo nawn kei cih ciang a a thak a kihi ding in ah, gentehna nung a CNF te bang pen makai pa bang uh, Solomon bang pen amau kheng nuam uh. A kheng thei ding pen tam lua uh amau, bang hang hiam cih leh 90 kum a pat tawlan zong hi to in a diakin ah 2008 a pat pen mi tampi tak pen galkap pen muitho uh ai ve, 2008 pat ci leng. Tua manin ah kum 20 phial bang pen ama nungzui ding pen mi section commander maw, commander pen a siam pen mi tampi tak om ai ve. Tua bang pen a khek thei ding pen a khek ahi leng phamawh lo. Khek thei ding mi bangzah hiam khat om e, experience a nei galvai a maw. Ahi zongin ah ei pen tu laitak bang a i chief commander pa bang pen kuamah a khek thei ding om lo e ei. Om lo, bang hang hiam cih leh, tua ei nuai uh tawlanzi nunga kipan tawm, i galkapte bang pen a tamzaw kum khat kum nih khawng bek ai ve. Tua tawh i cianga pen amah laizanga tua chief commander pa tawh tehna a tampi tak gap e. Gap ahih mana pen tuate na chief commander taktak ding sem ding zong pen ama muna a om ding pen kuamah qualify nai lo. Galkap i cih pen, chief and commander i cih pen bang kisam ding hiam cih leh experience kisam. Tua ciang piakkhiatna, minam itna kum bang ia nei hiam, kipiakhia hiam. Mangpau kihopih leh Mangpau tawh dawng thei ding, Kawlpau tawh kihopih leh Kawlpau tawh dawng thei ding, Zopau tawh kihopih leh Zopau tawh pau thei ding pen tua a veka a ki, bangci ding, a qualify ci mai ni maw. Tua ding pen a kisam hi na. Tua ding pen mi a kisam hi na. Tua a om masiah pen hai paupau lo a, a nung i zuih theih ding kisam sa ing ei. A nung i zuih theih ding kisam. A dang bel kuamah a om lo hi. Tua ahih mana pen thu ngena, kua hiam bang ci hiam ci a deihtaka thu ngena i pai ding, i panpih ding pen thupi hi ding hi cih pen tua hong gen nuam ing ei. Lungdam ei. Kician ei Pu Henry, zaknop mahmah ei, zaknop mahmah ei. Tuni-in ah ZPCC, ZRA East kalsuan nai ta leh tuni ciang dong i nasepnate ta leh i mabante khempeuh Topa'n hong gualzawhpih in ah ni khat khit ni khat Zogam a omte ahi zongin ah Topa'n thupha hong pia, a gal le sa a beisa CNA i nasepna tungtawnin ah i nasepna tuamtuam, ZRA EC, ZPCC, SAC tawh kipawl hi ci-a ei hong mawhsak mate, i Zogam ah hong lehkap bilbel. Tu hun taktak ciangin ah amau zong galkap a tawm hun taktak ciangin ah amau zong SAC tawh khut kilen in ah hong diangkhia ngengngang mate. In ah, Falam gam khawng a lak kik, hong la kik ziahziah ci ni. A beisa hun lai in ah, hih CNA te bangin ah ZPCC ta leh ZRA EC ta leh SAC do kei kap kei in ah a kipawl hi ci-a, Zomi sung hi ta leh a Zomite mahmah pawlkhat in zong hihte pawl pen um maw, ahih kei leh a tel lo maw cihte pawl. Tu-in ah tua pen makaite in ah kipawl lo hi ung, kipawl kei uh leh zong evidence mate, lah theih ding lai, thukimna agreement khawng om hiam ci-a tua pen a kingen bilbel ahih mah bangin ah tuni hih tawh kisai ah Pu Henry nang bangci muh na hiam mate, a beisa kum li kum nga lai in ah CNA te in ah tua bangin ei hong kipawl dingin hong mawhsak a, ahi zongin ah hun hong pai tohtoh ciangin ah Falam khawng in ah a gam uh hong lak khin, Khalkha gam khawng hong neh mahmah ta, tua hun takteh bang hangin ah CNA le SAC hong kipawl in ah tua a laksa teng hong sut kik hiam cih khawng nang i muhna, bangci dan nang i ngaihsutna khawng a om leh kam khat kam nih khawng nong gen thei dia, Pu Henry. A taktakin ah CNA te bel amau ah i Kawlgam sungah nainganzi ah, Kawlgam sungah nainganzi ah a lungsim uh a kawi lua hi in ah, hoih takin na sem uh hi leh pen Kawlgam ah nainganzi tama dingah pen a muanhuai mahmah na hi uh in ah, a diakin ah bang hang hiam cih leh, UNF lai in ah zong ukatha sem uh in ah, tua pan taisan uh in ah, NCA ah hong lut in, NCA ah zong pen, bang hang hiam cih leh a dang kipawl alliance te kiangah a kikamciam uh om in ah, tua kamciam pen taisan ziau in ah, tua dan a om hi in ah, tua NUG tawh hong kipawl uh in ah, NUG tawh hong kipawl ciangah bang om hiam cih leh, NUG in ah a nasepna lawhcing lo ding hi cih a theih ciang uh a pen, hih Min Aung Hlaing te SAC pen lehlut kik in ah, ENCA letmat, ENCA agreement dan in ah pai kik ni cih pen ngen uh ahi ve. Ngen uh in ah, amau pen NUG pen in ah lawhcing nawn lo ding ciang a galkap tawh kipawl ding ci a pen a lehlut uh hi in ah. Tua mah bang a CB bang pen amau a Matupi CB te na lak ding in ah galkapte tawh kipangkhawm a, a tua lam pan a leh kah na na kap uh ahi ve. Tua mah bang in ah Falam zong a tua bangbang hi in ah, lunghimawh huai mahmah amau pen, amau in ah i nganzi pen ngia tawh kibang, ahih kei leh bang ahi a than kik tawh kibang hi. Hua a lem leh hua, hih lam ah a lem leh hih lai ah cih bang dan hi in ah, mi kician taktak ta ding a pen zuih ngam ding le bang khat ding kei in ah, ahi zong in ah, ei a kim a pam a om, mi kithutuak lo minam tuamtuamte a ding a pen lauhuai mahmah hi cih pen, hih pen deihtak a i kigin mahmah kei leh galkapte tawh kipawl ziau uh hi ta in ah, lungkhamhuai mahmah cih ding hi. Thungetna tawh i pan ding hi. A diak in ah hi thei liai le bel, hiah, bang a CB khawng tawh a dang teng khempeuh, amau sim loh teng khempeuh kipawl a, deihtak a i nawt nangawn zong galkap tawh kipawl lo hong haksa mahmah lai ding cih bel kei bang feeling in ah. Ahi zong in ah, ei thu-umte ciang in ah, i cihtakna in ah, a tawpna ah gualzawhna Pasian in hong ompih ding cih bel i lungsim hi e maw, i upna hi in. Hi zong le a kal lak ah pen tampi tak kibuai mahmah ding hi cih pen kei muhna om ei. Ok. Tua i ngaih mah bang in ah mate, Pu Henry thugennate zong in ah, na san theihna i zong, na san theih lohna i zong in ah, na muhziate om leh comment ah ngatin maw. Comment pan in ah ken na sim ding in ah, nang i muhzia i teng mate, kikumsuk ni ci-in ah gen nuam ing ei. Khai le guai, lungdam hang ei. Next video ah kimu kik ni ei maw. Bye bye.